Aleksander, 0-2 kaotus, kuidas ise mängu kokku võtad, et kaitses nagu pärast ehmatavat algust saite asjad laias korda, aga ees väga palju võimalus ei tekinud? Ja me nagu magasime. Esimesed 20 minutit vaidel oli konkreetses seal palju varianti lüüa väravad ja lõpuks nad lõid väravad, aga no pärast natuke esimese poole ajal 15 minutit võib-olla viimased läks paremaks, aga esimene pool tundi me nagu magasime ja kui võitsime palli ka, kaotasime väga kiiresti. Eriti võimalust ei olnud. Üks võib-olla moment oli esimese poole sama nagu teisel poolel. Üks hea moment, aga no, jäi puudu realiseerimise. Aga kokkuvõttes Paide mängis palju paremini kui meie täna. Oskas sa juba aimata, mille taha see aeglane algus jääda? Oli see bussise sõit, mis tegelikult väga pikki tohiks nagu olla? Nemad sama sõidavad nagu meie sõidame. Ja see ei ole lihtsalt keskendus. Ja nagu tundus, et me ehmetasime natuke, ma ei tea miks, aga ehmetasime seal 20 minutis esimest. Ja. Kuidas üldse esimesed mängud sul pearine on olnud, et nagu ülekandes kõtsid, ega sul armu pole väga antud, et esimesed kolm mängu on olnud päris tugevate vastastega, et nädala sees nagu esimene mäng Viljandiga, et see vist esimene koht, kus nagu, no, tahaks punkte kindlasti püüda. Muidugi mõtleme selles, et iga mäng on oluline, nagu täna oli oluline ka, tahaksime midagi saavutada täna, aga nüüd peame mõtlema juba järgmises mängus. Ja. Ja lõpetaks veel, kuidas need uued mehed eelkõige välismaalast tunduvad, et see Vale Muusa Alli sai täna esimest minuti, et tekitas siin ärevas küll, kukkus palju ja tundub selline väle ääremängija. Mm-hmm. No võib-olla nende jaoks on meie liiga on muidugi mitte võib-olla, aga uus ja nad peavad ka arenema ja siis need esimesed mängud jäi natuke puudu ja lihtsalt nad peavad rohkem aega saada ja arenada ja eks me vaatame, peame paremini mängida. Tänud ja edu kolmapäeval.